Ohio Indonesia. Indonesia itu salah satu negara yang ada di garis depan untuk ngedeteksi COVID pakai kecerdasan buatan, artificial intelligence. Tapi sebelum kita bahas itu, kita flashback dulu deh tentang COVID-19 ini. Untuk yang buru-buru, silakan pergi langsung ke tengah-tengah videonya. Jadi COVID-19 ini ketahuan di Desember 2019. Sekarang udah sekitar setahun habis kita tahu COVID-19 ini. Dan akhir-akhir ini banyak berita bagus tentang COVID-19 ini. Contohnya Pfizer ngumumin mereka udah punya vaksin yang katanya efikasinya 90% untuk nyegah COVID ini. Tapi masih banyak masalah untuk bisa vaksin ini sampai ke kita. Bukan cuma produksi, contohnya distribusi. Vaksin ini butuh suhu yang sangat rendah, super rendah. Minus 40 derajat untuk ditransportasi. Makanya kayaknya kita tetap harus hidup berbulan-bulan dengan COVID-19 ini. Jadi tetap tuh harus jaga jarak ya, buat ngurangin penyebaran virus ini. Oh iya, tahu nggak bedanya COVID-19, coronavirus, sama SARS-CoV-2? Jadi gini nih, nama virusnya SARS-CoV-2, dia itu ada di famili coronavirus. Nah, penyakitnya namanya COVID-19, singkatan dari Coronavirus Disease 2019. Virus tuh nggak ada obatnya. Dia baru bisa sembuh abis badan kita bikin antibodi sendiri untuk ngebunuh virusnya ini. Jadi kalau udah punya antibodinya, jadi kebal nih. Jadi kebal nih sama coronavirus. Benar. Gini, untuk kena COVID-19, pastinya kita kudu ketularan dulu. Dapat virus masuk ke salah satu membran mukosa kita. Bahasa awamnya selaput lendir lah. Biasanya ini ada di mulut, hidung, mata. Dan dapatnya itu dari batuk. Atau tukeran alat makanan atau minuman. Atau bahkan salaman. Yang salamannya itu ada virus di tangannya, terus ke tangan kita, terus tangan kita nyentuh muka contohnya. Nah, jadi virus itu masuk ke sel, dia ngelipat gandakan diri, atau ngopi ceritanya. Habis itu, dia nyebar ke seluruh badan. Nah, pas badan sadar tuh ada yang aneh, sekitar 1 minggu atau 2 mingguan. Mulai deh keluar gejala-gejala, contohnya batuk-batuk, demam, panas, lemas. Gara-gara badan tuh kerja keras untuk ngeluarin virusnya. Habis semingguan, mulai ada antibodi, yaitu kekebalan tubuh di awal. Dan di minggu kedua, kalau kita sehat dan kuat, ada antibodi yang makin nguatin. Terus kalau kita beruntung, kekebalan tubuh ini akan tinggal selamanya di badan kita. Jadi antibodi badan ini inget nih sama virus ini. Jadi pas virusnya sama virus yang sama langsung masuk, dia kedeteksi langsung dibunuh lagi. Contohnya cacar air sama campak. Mereka inget tuh, badan kita inget tuh. Makanya kita kalau kena pun cuma sekali seumur hidup. Cuman sayangnya virus ini bisa mutasi. Dia berubah, terus nipu antibodi kita, jadi nggak kedeteksi virusnya. Contoh virus yang mutasi ini, yaitu virus flu. Dia sama-sama coronavirus nih. Juga influenza juga. Dia mutasi, makanya di negara-negara maju ada vaksinasi tiap tahun untuk influenza. Cuman untuk SARS-CoV-2 ini, biarpun dia udah ada bukti buat dia bisa mutasi, tapi masih terlalu cepat untuk tahu gimana respon antibodi kita ke mutasi ini. Apakah antibodi kita masih bisa ngedeteksi biarpun dia mutasi apa enggak? Apa sama sekali nggak bisa ngedeteksi? Jadi gini pendeknya, gimana kalau kita kena COVID-19 ini? Nah terus gimana dong ngedeteksinya kalau kita kena COVID-19 ini? Ya pakai tes lah. Yang kita udah tahu umum, yaitu tes PCR sama rapid test. Dua-duanya pakai swabbing. Jadi swabbing tuh ngambil sampel mukosa, sampel lendir itu di dalam tenggorokan atau di atas hidung sini. Terus ada lagi antibody test. Sampelnya diambil pakai darah. Nah, ada tes yang keren lagi nih, yaitu tes pakai kecerdasan buatan. Istilah kerennya AI, Artificial Intelligence. Ada 2 sekarang yang pakai tes ini. Coba deh kita bahas satu-satu dulu masalah semua tes ini. Pertama PCR test, yaitu singkatannya Polymerase Chain Reaction. Reaksi berantai polimerase. Ini tes udah lama sebetulnya, udah ada di tahun 1985, dibikin sama Kerry B. Mullis. Jadi intinya PCR nih ngopi kode-kode DNA atau RNA virus. Jadi biarpun virus yang keambil tuh sedikit dari sampel mukosanya kita, gara-gara di copy, jadi banyak tuh RNA-nya. Istilahnya diamplifikasi. Nah, gara-gara tes ini ngopi sesuatu yang sedikit jadi banyak, ini PCR juga dibilang tes fotokopi molekul. Makanya biarpun dia sedikit yang disampel, gara-gara di copy dan diperkuat sampelnya, tes PCR di laboratorium ini efektif banget. Karena kelihatan jelas tuh
Cuman, ada cumannya nih. Pertama, kita udah tahu dia mahal dan butuh waktu panjang, tergantung tempatnya, 24 jam sampai 1 minggu. Kalau Anda kan banyak yang harus diperiksa, dia sampai 1 minggu. Dan kedua, proses dari ngambil swab ke laboratorium tuh panjang. Jadi diambil swab dulu, dikumpulin puluhan atau ratusan bahkan, dibawa ke lab, baru dites di labnya. Nah, di rantai dari ngambil swab sampai ke lab itu, ada kemungkinan kesalahan manusia. Ada contoh nyatanya nih. Elon Musk, bosnya Tesla, dia dapat gejala COVID. Habis itu dia tes 4 kali di hari yang sama, pakai suster yang sama. Hasilnya 2 positif, 2 negatif. Jadi ke 50% gitu. Elon Musk orang kaya, bisa dia tes 4 kali. Kalau kita bangkrut tes 4 kali. Oke, nah sekarang tes yang kedua, namanya rapid test. Jadi bilang juga namanya antigen test. Ini murah, cepet. Nah, dia ngetesnya itu nggak ngetes RNA-nya, dia ngetes protein khusus yang ada di kulit virus ini. Kenapa kok bisa cepet? Gara-gara dia nggak butuh ngopi DNA kayak tadi. Makanya simple. Dan bisa dapat hasil yang cepat, 15 menit. Tapi sayangnya, nih tes nggak akurat. Dibilang negatif palsunya sampai 20%. Jadi contohnya, kalau ada 5 orang yang kena COVID-19 nih, 1 orang dianggap nggak kena. Karena dia mikir nggak kena, dia jalan kemana-mana, dia nyebarin tuh virus-virusnya ke semua orang. Bahaya nih ya makanya. Terus tes yang ketiga, namanya antibody test. Serologi. Keren namanya, serologi. Nah, dia tuh nggak ngetes ada virusnya apa nggak di badan kita. Tapi dia ngetes badan kita tuh punya antibody apa nggak. Makanya namanya tes antibody. Nah, antibody test buat COVID-19 ini masih nggak umum. Ada banyak alasan. Contohnya, 1, karena dia ngetes antibody, yaitu respon body kita, kayak yang kita pelajarin di awal tadi. Jadi, di masa virus itu masuk ke badan kita, terus dia ngopi dirinya sendiri, dan ngegandain dirinya sendiri itu, selama masa itu, sampai badan kita ngebikin antibody, virus ini nggak kedeteksi. Jadi, kita bisa tahu setelah 1 minggu atau 2 minggu habis virus itu masuk ke badan kita dan ngopi dirinya sendiri. Udah terlambat tuh. Nah, yang kedua, biarpun kita udah sembuh dari COVID-19 ini, hasilnya akan tetap positif gara-gara kita tetap punya antibodinya di badan kita. Jadi tes ini cuma bisa dipakai untuk tahu apa kita pernah kena COVID-19 ini apa enggak. Nah, itu tuh tadi 3 tes umum yang sering dipakai, yaitu tes PCR, tes antigen, rapid test, sama tes antibody. Sekarang sampai nih kita di tes-tes yang pakai teknologi baru, pakai kecerdasan buatan AI. Keren nih. Yang pertama, Genose. Ini buatan Indonesia nih, diumumin di September 2020. Tes ini dikembangin sama UGM, terus tim pengembangan kecerdasan buatannya dipimpin oleh Dr. Eko Fajar. Beliau tuh salah satu ilmuwan lulusan Jepang, sempat kerja di sana, dan juga merupakan bapak chip Indonesia, dapat Habibie Award. Banyak deh ceritanya masalah Pak Eko unggulan Indonesia nih. Makanya nggak kaget ini termasuk tes pertama di dunia untuk COVID-19 yang pakai kecerdasan buatan. Dan dari Indonesia tuh ya, dari Indonesia. Nah, yang bikin happy lagi, ini tesnya murah. Katanya cuma sekitar 15.000 per tes. Terus gara-gara pakai deep neural network, bahasanya susah nih, orang pinter doang yang ngerti. Akurasinya di atas 90%. Bahkan katanya dianalisa setelah itu, akurasinya sampai 96-97%. Alatnya kecil lagi, nggak harus punya lab gede. Jadi bisa dibawa kemana-mana, ditaruh di tempat kita ngetes itu, risiko kesalahan manusia jadi kecil. Terus juga hasilnya bisa keluar langsung, di bawah 3 menit katanya. Gimana ngetesnya? Jadi ngetesnya itu orang niup ke plastik khusus, terus di plastik ini ada bau mulut kita kan, bau mulut ini dianalisa sama mesinnya, sama artificial intelligence, kecerdasan buatan. Jadi tahu apa orang ini kena COVID-19, apa enggak. Pas pertama denger, aneh juga nih gimana caranya bau mulut bisa tahu nih orang kena COVID-19 apa enggak. Enggak cuma tahu apa dia kemarin makan jengkol apa enggak. Nah, cuman nih, deteksi bau bukan cuma dipakai di Genose. Udah ada bukti anjing bisa ngendus bau khas orang yang kena infeksi COVID-19 ini. Lagi ada percobaan nih untuk pakai anjing ini di Australia, Kanada, Italia, dan banyak-banyak negara di Eropa lainnya.
Jadi, nggak ngagetin tuh kalau orang yang kena COVID-19 ini ada perubahan di badannya. Di mana dia ngebikin bahan-bahan kimia khusus yang akhirnya bisa dideteksi. Nah, terus kenapa nggak pakai anjing aja? Susah pakai anjing. Susahnya itu, anjing tuh harus dilatih. Nggak semua orang bisa ngelatih anjing kayak gini kan. Terus abis itu, anjing yang bisa dilatih juga sedikit. Nggak semua anjing bisa kayak gitu. Nah, gimana kalau kecerdasan buatan? Kecerdasan buatan kan juga harus dilatih, harus diajarin. Bener, kecerdasan buatan harus dilatih, harus diajarin juga. Tapi bedanya, ini kita ngelatih cuma sekali. Jadi kita ambil sampel orang yang sehat dibandingin sama orang yang kena COVID-19. Habis itu dilihat bedanya, dipelajarin bedanya sama AI ini. Terus habis itu tahu bedanya, data ini di-copy ke semua mesinnya. Makanya nih kita bisa ngebikin Genose ini cepet. Sebulan ini katanya udah siap nih. Dia udah selesai uji klinik, terus mulai dipasarin, ditaruh di beberapa tempat di Indonesia. Makanya kalau udah nyampe nih, mau nyoba nih saya. Di bawah 20.000, udah kayak beli bakso aja tuh. Gampang lagi ngetesnya, cuman gitu doang. Oke, nah sekarang yang kedua, yang pakai kecerdasan buatan juga. Ini diumumin sama MIT di Oktober 2021, bulan setelah Indonesia ngumumin. Bedanya, dia itu pakai kecerdasan buatannya untuk ngedeteksi batuk antara orang yang sehat sama orang yang kena COVID-19 ini. Katanya ada perbedaan sedikit nih dengan batuk-batuk COVID-19 sama batuk-batuk buat orang yang nggak kena COVID-19. Sekarang mereka masih percobaan. Terus katanya kalau udah selesai mau ngebuat aplikasi untuk smartphone-nya. Cuman kayaknya agak susah nih. Kenapa? Soalnya kita punya banyak jenis smartphone. Jadi smartphone tuh ada yang mahal banget contohnya. Dia pakai mic yang bagus banget. Terus ada smartphone yang biasa-biasa aja, yang mic-nya juga biasa-biasa aja. Jadi nggak tahu tuh gimana mereka nanti nanganin nih perbedaan mic-micnya ini. Jadi gitu tuh, 5 cara untuk ngendus COVID-19 ini. Nah terus juga jangan lupa, ada 2 cara dari 5 itu yang pakai kecerdasan buatan, yang salah satunya dikembangin di Indonesia. Lumayan bangga juga nih, Indonesia bikin kecerdasan buatan yang bahkan lebih cepat daripada orang-orang Amerika atau orang-orang Eropa sana. Kita coba ya ntar yuk. Oke deh, sampai ketemu lagi.